Цудухьа тахан эггара хьалхара кӀийле бусалба наха я вӀаший вай деш дола гӀийбаташ. Хьал, гӀийбат дарах хьадоалаш дола зе малагӀа дар да аьнначул тӀехьагӀа, Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: Ӏа гӀийбат даро, Ӏа яь йолаш, Даьла духьа Ӏа хьаяь бокъонца, Дала маьл дӀа а луш, иттанегара ворхӀ бӀаьннага кхаж сов йоаккхаш латташ йола хьа Ӏамалаш дӀайоалаю. Фу тӀакхаьчад, уж йоаций, уж кӀезига мий? Уж дӀа хьан йоалаю? Кхы, кхы. ТӀаккха йоах Дала, хьалха гӀийбато дар фуд хьаяхаш, йоах Дала: «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Ай, дезарг мишта дар хьона хьай нанас ваьча веший дулх даа? Хьай бусалба воша венна волча хана дӀаваал из аьлча, вуалургвац вар хьона из, йоах Дала. Хьал из вуаш ва хьо вийна волча. Хьал гӀийбат де болх из ба хьона, йоах АллахӀа Къуръан чу. Цхьан сага къамаьл дац. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Даьлах, къематдийнах тешаш вола саг вий, дикадар мара багах дӀа ма оалда цо, из дикадар дӀаала мел долча хана со ӀотӀаӀел. Хьай Даьла духьа ӀотӀаӀе, йоах пайхамаро. Хьайга дӀаала дика хӀама мел долча хана во хӀама багах дӀа ма ала. Меттадац, йоах, хьона вай кхеллача Дала яхар да. Меттадац хьона цо. Аре ара гӀолла кхелла вац хьо метташка хьал. Къуръан чу Дала хьайоах из: «أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا». Я, йоах Дала, аз шоашта корта мукъа лела аьнна, Ӏатталла декхар доацаш, из декхар дӀа а дехаргдоацаш, махьшаре хьа а гӀоттаргдоацаш, бекхам бергбоацаш, аз шоашта корта мукъа лела хьакхеллад мотт шо. Даьра кхелла дац, йоах Дала, шоана меттара бакъ дац. Аз шо хьакхеллад Ӏибадат де аьнна, Даьлеи пайхамареи яхар дунен чу дӀаотте аьнна, цул тӀехьа дӀакхалха а даь, махьшаре хьа а доаладаь, бекхам баь, цхьа а жожагӀате вожаш ялсмале бахийта аьнна. ТӀаккха ма мотт шоаш аре хьакхеллад, аре кхелла дац шо, йоах Дала. Цхьан къамаьлага йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «من سلم المسلمون من يده ولسانه». Пайхамарга хаьттача хана йоах цо: «أي المسلمون أفضل يا رسول الله؟» Из эггара дикагӀа волаш вола дика къонах малагӀа ва? Из эггара визза волаш вола мурд малув? Из визза волаш вола бусалба саг, Даьла лай малув? Бусалба нах маьрша битар ва меттагӀеи кулгегӀеи, йоах пайхамаро. Хьал малагӀа ва дика къонах? Бусалба нах маьрша бита волаш вола саг ва кулгегӀеи меттагӀеи. Бусалба нах маьрша биталахь. Цхьан къамаьлага йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Ӏа дӀаоалаш дола дош дий, аре Ӏодужаргдоацаш цхьа дош, хӀара дош дӀаяздеш да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله ما يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات». Цхьа волча Даьла лай ва, АллахӀ раьза хургволаш дола бакъдола хӀама дӀаоал, дика хӀама дӀаоал, нийса хӀама дӀаоал, хӀара хургда, хиннар хургда аьле. Дунен балха бӀаргаш дӀакхийда. Цу дешо Далла хьалхашка лакха воаккх шоана из Даьла лай, дуккха даржашка. «وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله تعالى لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم». رواه البخاري. Хийла сагот воацаш, кхы хьа бала ма чакх соцани, Даьла раьза вий, веций хьожаш воацаш дош дӀаоал, жожагӀатен цу дешо шин кхоссаргва шоана цо хьаваьхьа. Дукха да шоай хӀара дош лораделаш. Даьла раьза вола дош дий, дӀаалалахь. Даьла раьза веций, ма алалахь. Деррига дунено ала яхе, ма алалахь. Даьла раьза воацар. А Даьла раьза вар деррига дунено ма ала яхе, алалахь. Йоах цу хьадисо, из да цу хьадисо хьаяхар. Иштта хила веза хьона бусалба саг, иштта хила веза хьона дика къонах, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Суфьян ибн Ӏабдиллахь яхаш асхьабех саг ва цо, رضي الله عنه: «قلت يا رسول الله حدثني بأمر أعتصم به». Я РасулаллахӀ, аьлар цо, йоах, аз даим сайна леладергдолаш бола цхьа болх хьехал сона. ДӀа метте со кӀалхарваргволаш, цу балха тӀа со дӀа а варгволаш, даим на практике аз леладе дезаш долаш, цӀаккха аз дутаргдоацаш, фу де деза са, я РасулаллахӀ? Цунга йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «قل ربي الله ثم استقم». Иман дилла, لا إله إلا الله аьле, аз Ӏобилла шариӀата наькъа тӀа хьатӀаваьле нийса хьавел. قلت يا رسول الله ما أخوف ما تخاف علي. Ялла, эггара со чӀоагӀа лоравала везаш, эггара сона кхераме латташ дола хӀама малагӀа дар да, я РасулаллахӀ, аьлар цо. ХӀа, иман дилла, хьа наькъа тӀа гӀолла хьавоагӀа со. Ӏа хьааьннар хьаэцаш, Ӏаламнаха хатта дезар дӀа а хоатташ, нийса хьа а воагӀа. А эггара со лоравала везаш, кхераме дола хӀама малагӀа дар да аьлча, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «فأخذ بلسان نفسه», иштта ший мотт хьалаьцар пайхамаро. Хьа укх меттах лоралелахь, Суфьян. Укх меттах лоралелахь, укхо ваьхьа-ваьхьа жужахь чукхувр хьо. Ӏа ер лора ца дой. حاسب نفسك قبل أن تحاسب. Ӏайха хьай хьисап де хьайна. ДӀа метте хьай дӀавехалехь, гӀалат ваьнначоа тоба деш, ваккха везар къинтӀера воаккхаш, нийсдолчоа хоастам беш, хьа чӀоагӀо деш, гӀалат даьннар хьа метте оттадеш, Далла духьал отталехь, тӀаккха визза мукъа хургва хьо, визза Даьла лай хургва хьо, визза Ӏалам саг хургва хьо, визза бусалба саг. Йоах пайхамаро, Аба СаӀид аль-Худри яхаш Элчан асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо аьлар, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان. ХӀара Ӏуйранга ваьлча хьа дегӀаца мел йола маьже йий, моттиг кадаш хул, моттиг гӀареш хул, моттиг хьесташ хул. Оал цар йоах: اتق الله فينا. Хьай Даьла духьа Даьлах кхералахь, мотт хьо. Хьо Даьлах кхералахь, فإنما نحن بك, тхо хьона тӀехьа да хьона даим хӀама хой, метто хьадаьчоа тӀехьа да хьа маьженаш. Мотто дӀаваккха хьо массанахьа. Мотт лоралелахь яхаш, хьа дегӀаца мел йоаллачоа 260 маьже кадаш хул хьона, кхайна. Хьал из мотт лорабелахь тӀаккха Ӏа. ДӀа ма хезалахь из мотт хьайна дага мел дийхача метте. ДукхагӀа къамаьл мел дечоа тахан ший хьаькъал долаш ва. Хьаькъал дар-м эггара кӀезигагӀа къамаьл дар ма дий. Хьаькъал дар-м кӀезигагӀа. Масса болча наха къамаьла чакхваьнна, цар деча къамаьла уйла а яь, дӀа латташ долча хьала уйла а яь, дунен балха пайда а хургболаш, ший дегӀа зе даргдоацаш, Далла хьалха ший кӀал оттаргвоацаш хӀама малагӀа дар да ха а хайна, из дош дӀаалаш вар мара кхы мича хьаькъал долаш. Вож-м бродяга ма вий. Нагахь Ӏовдал веце. А тахан ший дукхагӀа къамаьл дийца ший хьаькъал долча хана. Из хӀама лораде дезаш да. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ ХӀанз лакхе аз Ӏа мел дийца дуза хӀама чулоацаш да, цхьа хӀама хьеха аз хьона, аьлар. Хьал мел доккха хӀама да из тӀаккха. بلى, я дера хьеха сона, Даьла Элча, аьлар ше цига, аьлар пайхамаро. فأخذ بلسانه. Ши маӀан даьккхад хьона Ӏаламнаха. Ший мотт хьалаьцар пайхамаро, аьлар. МуӀаза мотт хьалаьцар цо, аьлар. Мотт хьалаьцар цо цунна. ТӀаккха аьлар цунга: كف عليك هذا. Хьа укхунна доал делахь, МуӀаз. Бусалба дина корта лелабаьргва хьо, бӀоагӀа лоаттабаьргва хьо, джихӀад даьргва хьо, дика бусалба саг ва хьо, дика къонах ва хьо, Дала гешт дергда хьона, метта Ӏа доал дой. Цецваьнна аьлар аз, йоах МуӀазо: قلت يا رسول الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. ХӀанз цу метташ дӀахьадийцача къамаьл йоахар, бегаш, ер бехктокхаме оттаду тхо Дала. Ай, ثكلتك, ай, хьа венна низ хьа нана. Хьай наьна вал хьо. Хьали, сордаман дац, дуӀан хиннад, Дала хьай нана воаха вал хьо, яха маӀан хиннад из пайхамаро аьлча. Вайна действительно ма оалий из. Хьан хиннад иштта? Цхьан из эггара хьалха Элчано аьннача хана, сов чӀоагӀа кхерабенна асхьабаш укхунна дуӀан жоп лург хӀама хой. Ӏайшатага аьннад: «Ай, Дала кулг доккха дий хьа?» яхаш санна дош аьнна хиннад цо. Сов чӀоагӀа кхерабенна хьех Ӏокхесса кулга тӀакхийттад из. ХӀана аьлча доккха кулг хӀама хой цо. ХӀана кхера деза шоана, аьннад Элчано. Со АллахӀагара дийха ва, сурт сорда мара тара долаш са багара ара мел дола дош дий, ловца ба шоана. Дала кулг доаха долда хьа. Дала хьои хьа нанеи йоаха йолла яха маӀан хьадоал цун, пайхамара цӀерагӀа иштта къамаьл хьахезаш. Ер пайхамаро аьннад, вай даха йиш я сордам яха маӀан оттадац. А наха юкъе цхьа маӀан доацаш леладеш дош да из, ца леладеш дикагӀа долаш дола дош да. Иштта аьлар шийга пайхамаро, йоах цо. ТӀаккха цхьа бехк боаккхаш санна, мишта хац хьона ер яхаш санна луш дола жоп да-кх из. وهل يكب الناس على مناخرهم، على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم؟ Ай, жожагӀа нах бартал чубеттабар мотт беций? Иштта йоах. Ай, мотт ма бий, йоах, жожагӀа нах бартал Ӏочубеттабар. Дера лоацаргва. МӀарга хьокхам цул тӀехьа. КӀалхарвалийтаргвац, кулг хьакхар вац. Метта долда из. Къамаьл цӀенадий, дера да. رواه الترمذي، حديث حسن صحيح.